Oknum membru PNTL tiru kanek tan joven ida iha munisípiu Lautém, no daudaun ne'e Komandu PNTL forma ona ekipa hodi halo investigasaun. Insidente ne'e akontese iha loron 21 fulan Setembru tinan ne'e, iha munisípiu Lautém, postu Pairara, no Komandu PNTL liuhusi Komandante Jerál hasai ona despaxu ba iha Inspetór Jerál no Diresaun Justisa no Dixiplina PNTL atu halo investigasaun ba kazu refere. Liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira ne'e, portavós PNTL, Superintendente Polísia António da Luz haktuir akontesimentu ne'e hahú husi joven ho komunidade sira ne'ebé futu manu iha parte loraik, iha joven na'in-rua mak diskute malu, no deskonfia joven na'in-rua ne'e husi arte rituál 77 no PSHT. Hafoin diskute malu iha tuku 6 loraik, grupu rua ne'e asaltu malu, no rezulta komunidade nia uma mak hetan estragu. Iha tuku 7 kalan, komunidade sira hato'o kedas keixa ba polísia, nune'e polísia tun halo kedas atuasaun ba grupu rua ne'ebé mak halo barullu ne'e. Joven sira-ne'e hamriik iha foho leten, sadik PNTL, hodi hasai liafuan milísia hasoru polísia, no sira mós koko halo asaltu hasoru PNTL. Si joven sira, komunidade sira futu malu. Iha loraik ne'e sira futu malu. Depois iha joven na'in-rua ne'ebé maka diskute malu. Deskonfia katak joven na'in-rua ne'e hosi grupu artes marsiais. Ida hosi 22, ida seluk hosi 77, hosi GAM, oh, GAR. Ya. GAR, oh, GAM maka sira na'in-rua iha problema. Depois liu tiha minutu balu, to'o tuku 6, tuku 5, tuku 6 hanesan ne'e, sira komesa asaltu malu. Sira asaltu malu, i rezulta uma rua hetan estragus. Depois hosi komunidade sira kontatu ba komandante eskuadra Lautém. I iha tuku 7 membru sira tun ba atu halo atuasaun. Atu buka tuir joven sira ka ema sira halo problema. Entaun, iha ne'ebá sira tun ba para atu halo aprosimasaun. Iha joven lubuk ida. Joven lubuk ida maka hamriik hela iha foho leten, iha fatin ida naran Hutunira Pairara. Akontesimentu ne'e iha Pairara, iha aldeia Kaporo, suku Maina 1 ne'e. Entaun joven lubuk ida mak hamriik hela iha foho leten. Depois sira komesa hakilar. Hakilar ba polísia sira dehan polísia milísia. Depois sira leno labra ba polísia sira-nia matan. Sira tuda. Sira tuda polísia. Entaun sira tuda polísia tanba ema masa barak, ema barak. Polísia karik iha na'in haat, na'in lima de'it hanesan ne'e. Ne'ebé iha kareta laran. Entaun sira tuda, membru ida maka halo tiru adverténsia. Tiru sa'e, maibé tanba nia tiru sa'e ba kala tesi ba foho leten ne'e. Entaun kala kona joven ida. Kona joven ida. Ne'ebé sira la sente dehan katak tiru kona joven ne'e. Maibé depois sira la sente, derrepente haree joven ne'e, kala sira, joven sira seluk foti mai latan hela estrada laran. Entaun husi ne'e, atuasaun saida maka polísia sira halo, ajuda joven ne'e, ida kanek ne'e, i sira lori ba ospitál. Ya, agora daudaun iha ona sira lori ona mai ospitál Baucau, halo tratamentu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.